Mi ddudai chwi hanes hen lanc o ben thun, un byw yn y sarn yna i wythyn ei hun. Llanc i fanc o lun oedd o unwaith ar gwryd, yn fywyd ar ddiddiau ei gariad i gyd. Ond pan ddaeth y rangau aeth Dafydd i fyw, i'r bwthyn bach clyd rhwng garn fadryn ar hiw. Ac ynodd i gotwm ei sgrepan a'i got, aeth ati i wneud ei dair ceiniog yn rot. Pan mi farw ei fam a'i ewyr thai nain, daeth ei heiddo i Dafydd yn haf 69. Ond cyn pen dwy flynedd fe werthodd y tri i ryw Saeson o Lerpwl a Chlacdon o'n si. Ond bodlon oedd Dafydd ni chyfrodd y gost, a'r Saeson yr hedeg y dafarn a'r post. Anghofiodd y ferch fi ar hos ar ei grydd, pan ddaeth Joan Britannia i'r felin un dydd. Un gydyn erth oedd Joan a'i wig o wall coch, mor ddisglair ar fawrdd dros draeth a bersoch. Croen gwyn a dailygaid, mor las ar fy tŵ, perffaith rwydd o degwch mewn repwaith yn blw. Aeth Dafydd yn David pan gothodd i ben, i'r feinwen hetsilg a sgerthu a blawswen. A ddwedodd wrth briodi'n yr offis yn dre, come on little man, let's take it away. A Dafydd oedd bellach na seithfed nef, mor falch o gael cwmni merch ifanc mor gref. Yn eiddgar ymlwybrodd y ddain ôl y drefn, i fwrw i cywilydd yng ngwely'r thoff gefn. Ond awel y dychryn yr arswyd ar braw, pan welodd y priodfa cyn cydion ei llaw. Mae dyn y do Joan roedd tynnu ei fest, a thatw o John Bull bob tiw ar ei frest. Llewygodd a syrthiodd a thorodd y glas, dan drwy'n ei anwylyd fe dyfau mwstas. A'i ddau ddant i'r miniog fe frathodd ei aed, a chrychwen yn filain wrth sugno ei waed. Mae bedd wedi agor y mynwent y sarn, a Dafydd yn gorwedd yng nghysgod y garn. Daw'r Saeson i'w anglaf mewn mawrning bob un, a hwy fi bythynwyr penyn sil a llun. Dreigolion cas y newydd, fforddolion Caerdydd, cewch welcom i'r hilsaid yn llun Cymru fydd. Mae'r iaith wedi marw, di fod wyt ti'n llwyr, mae gwyntraed y meirw yn sibrwd rhy hwyr.